Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero. Lanta nos voz ban canta grandeza di Kòrsou. Kòrsou isla chikitu baranka den laman. Kòrsou nos ta stima bo ariba tur nashon. Bo gloria nos ta kanta henter nos kurason. Nos pueblo tin su lucha, ma semper nos tin fe. Di logra den tur tempu viktoria ku trabou. Ban duna di nos parti p'e isla prosperá. Laga nos uni forsa pa asina triunfá. Nos patria nos ta demostrá honor i lealtat. Meskos na e bandera, union di nos nashon. Nos bida lo ta poko pa duna nos pais. Luchando uní pa libertat, amor i komprenshon. I ora nos ta leu fo'i kas, nos tur ta rekordá. Kòrsou su solo i playanan, orguyo di nos tur. Laga nos gloria Kreador tur tempu i sin fin. El a hasi nos digno di ta yu di Kòrsou. Di ta yu di Kòrsou. Nos kurason ta bati di un manera masha speshal mes skuchando nos himno. Ki tremendo! Biblioteka Nashonal Kòrsou ta trese un programa speshal awe bibu atraves di nos página, atraves di nos plataforma pa asina trese mas konsenshi ainda na nos pueblo. Pabien Kòrsou! Pabien riba un dia asina emotivo, asina speshal. Di kurason pabien. Klaro, den nos programa nos tin algun invitado i un di nan ta señora Roxianne Albertina, nos ta yam'é Jenny. Felis dia Jenny, pabien ku dia di bandera. Pabien, felis dia di Himno di bandera, bandera. Kòrsou den su totalidat i bosnan tambe. Masha masha danki pa e oportunidat. Ki tremendo, no? Nos ta bai mesora drenta kas mesora pa nos kombersá tokante di e importansha di un bandera. Kiko bo bo bisa nos un persona ku tin hopi eksperensia ku a pasa den hopi di e diferente programanan ku tin di haber ku e Dia di Bandera. Konta nos. Bon, praktikamente mi por nos esnan ku ta mira nos ku pa ami nos símbolonan nashonal ta kosnan pa duna rèspèt i honor na nan i e balor nesesario. Pa mi ta importante pa nos por komprondé komprondé kiko ta e nifikashon di kada un di e símbolonan aki ku ta nos bandera, nos himno i nos eskudo pa asina ei nos por komprondé a lo ménos nos pasado i tambe komprondé ta kiko ta e balor agregá pa nos keda sa e nifikashon di kada un. Pasobra esaki lo yuda nos masha hopi Den e nifikashon di nos bandera tin algun aspekto masha klave deskribí. Si nos ta biba esakinan Johnny, esei ta kos pa nos reflehá riba dje. Anto mi opinion personal ta ku a yega momentu ku e informashonnan aki mester bira parti di nos enseñansa, sin mas. Por ehèmpel, bo ta mira tur aña di nobo nos ta subi bandera, pero Johnny subi riba kaya i puntra kualke hende, sin prepará, kiko ta e nifikashon di kada parti di nos bandera. Anto e ora ei lo mi tin gana di spera e informashon ku abo lo haña. Ta mesun kos ku e koló di nos bandera, e kolónan. No ta kualke koló. Si bo wak e koló ku ami tin bistí, mi blusa, ta e ultramarino, e panton dos ochenta. E hel ta e lamunchi, e panton 102. I di e forma aki asini bo ta keda enfoká e nifikashon di bandera. Na mi puntra bo, e faha blou ariba, kiko ta reflehá? Esei ta pregunta na ami. Na bo, si. E shelu blou. Kiko mas? Um, mi ta imaginá mi e tin di haber tambe ku nos eh, e parti di, di laman. Esei ta e faha abou. Abou. Ku ta simbolisá e laman ku ta rondó di nos. Pero e faha blou ariba, esei ta simbolisá en bèrdat nos shelu, pero tambe ta simbolisá fieldat di nos Fieldat. pueblo. Korekto, Anto, bèrdat, bèrdat. esei mi ta splika bo ku e biba ku nos tin ku biba, loke nan ku ta reflehá i simbolisá nifikashon di nos bandera. Awor e band hel ei meimei, ki esei ta simbolisá? E band hel ta e solo. Ami E ta solo mira e ta skerp. e solo skerpi ku nos tin den Kòrsou. Pero tambe e karakter alegre di nos pueblo, tòg? Sigur, sigur. Si ta parti di nos kultura. Awor, e dos streanan i e koló blanku, kiko Wèl, esei bo nan sa, ta nifiká? e strea grandi ta Kòrsou, anto e strea chikitu ta Kòrsou chikí, Klein Curaçao. Anto e puntanan awor riba e strea? E sinku kontinentenan. Nos ta konta sinku, pero bo sa ku tin shete kontinente? Ta bèrdat. Ta bèrdat. Segun mi nos ta konta e parti di Asia, nos ta konta e parti di Norte ku Sur Amerika, Nos ta konta e parti di Afrika, pero nos tin Antartika ku Australia tambe i mi ta kere nos ta konsiderá e parti di Europa tambe. Tambe, Pues e korekto. sinkunan ei nos ta konsiderá, pero Antartika ku Australia segun mi no ta den e kontinentenan ku nos ta Ta deskribí aki. konsiderá, korekto. Eksaktamente. Anto, kiko e strea ta simbolisá? E streanan. Un bon pregunta. E Mi ta skucha. konfiansa, e konfiansa, e speransa i espektativa. Anto e koló blanku di e streanan, esei ta simbolisá pas i Pas. felisidat. Awor ora nos bisa e palabra pas ei, no, nos tin pas riba e pida baranka aki. Mm. Nos Mm. tin pas realmente? Bo sa, um, Jenny, pa, pa kontestá e pregunta ei, Bo sa pas ta un estado masha importante mes. E ta tanto mental, spiritual, pero tambe nos mester por mir'é reflehá den nos komunidat. I no ta tur ora, pa ser sinsero ku nos mes, pa pone man na nos mes kurason i nos pechu, nos tin ku atmití ku no ta tur bia nos tin pas. Kasi nunka ku nos tin un simpel diferensia di opinion ku otro, ku nos no ta kompartí e mesun pensamentu, ya nos ta konsiderá otro enemigu di otro, ya nos no ta loyal ku otro mas. Nos punta ta hopi fini, nos ta trapa riba tenchi otro masha lié. Anto, p'esei mi ta trese dilanti ku si nos ta enamorá di nos bandera, ku nos ke usa nos bandera ora nos bai afó pa tur hende apresiá nos bandera i rekonosé nos patria, e mester reflehá tambe ku kada nifikashon di nos bandera un hende por mir'é bèk den nos aktuashon, den nos forma di ta, òf no, Johnny? Korekto. Jenny, tin un punto mas. Entretanto, señor Lak tambe a drenta huntu ku nos. Djise nos ta bai saka dje tambe pa algun pregunta importantísimo. E blanku di e streanan tambe, un di e kosnan ku ami ta apresiá mashá, mi ta gosa, e ta indiká tambe ku diferente nashonalidat na Kòrsou ta biba huntu den pas. Esei ta un kos tremendo. Exactamente, ta p'esei nan ta bisa e sinku puntanan ei ta simbolisá sinku kontinente, anto p'esei mi a bisa bo nos ta konsiderá Asia, Afrika, Europa, Norte i Sur Amerika, paso di e kontinentenan aki tin mayoria tipo di rasa aki na Kòrsou. Pero e parti di Antártika ku Australia, si nos ta konsiderá e dosnan ei tambe ku ta dos kontinente, e ora ei nos streanan mester tin shete punta i no sinku. Increíbel. Increíbel. Papiando di e, perdon, e diseño mes tambe ta algo masha particular. Kon a yega na e diseño, kon a, ta tin, ta tin un, un competencia, no? Sigur, sigur. Sigur, sigur. Lo mi tin di bisa ku no solamente ku tabata tin un, na modo di bisa, un kompetensia, pero laga nos rekonosé e outor di nos bandera ku ta señor Martin den Dulk. Pasobra esei tambe ta un parti debel di nos, rekonosementu di otro. Esun ku a deseñá nos bandera, e outor outéntiko ta señor Martin den Dulk. Anto esaki ta bon pa nos hóbennan, nos muchanan, tur hende ku ta lanta sa esei. Ta garantisá bo ku tin hende adulto òf mas adulto ku nos ku no sa esei. Ta p'esei ta bon tin ora pa nos ban kuminsá subi kaya pa nos wak kuantu nos hendenan sa Pa asina e ora nos ta balorá nos bandera, pa nos por hasi esaki realmente manera debe ser. Sin mas, sin kita, sin mas. Manera ba Sí? Sí, i mas ainda, pa nos tin hopi informashon riba e hóbennan. Dikon mi ta bisa, mi ta menshoná hóben, pasobra señor Den Dulk ku a krea, ku a diseñá e bandera, tabata hóben e tempu, binti aña apenas. E ta tin na momentu ku el a diseñá e bandera. Sí, pero promé nos yega na e bandera, nos mester sa di unda e inisiativa pa yega na un bandera di Kòrsou a sali. El a sali for di un eks mandatario ku ta defuntu señor Frank Rozendal. Despues di dje, esun ku a hasi henter e proseso ta un ex diputado, señor Winston Lourens. Anto despues esun ku a hinsa e bandera pa promé bia tabata ta defuntu ex diputado señor Willy Franco. Importante, esei ta parti di historia, no? Esei ta parti di historia i despues durante di e proseso ku señor Winston Laurens, un gran persona ku mi tin masha hopi apresio mes p'e. E persona aki ta esun ku tabata enkargá ku henter e proseso pa yega na bandera di Kòrsou. Tremendo. Nos a tin e ora tambe señor Pacheco Domacassé ku a presidí un komishon, no? Ta tin un komishon ku a keda enkargá, tòg? Señor Pacheco Domacassé a keda nombrá pa eks diputado señor Winston Lourens, paso señor Pacheco Domacassé tabata hefe di sektor di kultura. Den e kuadro di esei e a enkabesá e parti di e komishon ku a, na modo di bisa, karga i hiba e proseso pa yega na e bandera final. Tremendo, tremendo. Mi ta, mi ta haña un masha partikular, eh, kada bia ku e bandera i besi su baha promé, manera ayera esei a tuma lugá ku henter un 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 laga nos bisa protokòl ku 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 hopi kos bunita rondó di dje, e kanamentu pa bai fòrti. Dikon fòrti? Dikon e bandera ta bai fòrti? Bo sa, esei ta un kos ku nos tin ku puntra e komishon, pasobra ta último, segun mi tres añanan aki a bira ku ta bai ward'el na Fòrti, pues ami no tabata enbolbí den e toma di desishon nin pensamentu ei. Esei nos tin ku aserká esnan ku a hasi e kambio ei pa puntra nan dikon e bandera ta bai Ta Fòrti. bai einan, sí, pa e origenan, pa despues bolbe bin e kaminata pa bini Plaza Brion. Ta Sí. ei e festividad, e parti importante ta tuma lugar. Pero bo sa Anthony, ami gusta cambio. Ami no tin problema cu e parti di bin buskele na Forti seca Prome Minister, pasobra nos tin cu tene cuenta cu einan ta cas di gobierno tambe. Pues e ta masha, bo ta dunando n'e mesun momento un tiki balor n'e kas di gobièrnu. Anto sali djeinan kana un poko subi Brionplein. Ami por biba kuné, mi no tin nun problema kuné pasobra pa ami mi ta kere ku kambio basta ku e ta keda bon reglá, ku e ta haña e rèspèt, ku e honor, ku e kashé ku e tin mester, ami no tin problema kuné. Sí, ami ta gusta e parti ku laga nos yam'el e protocol caminda e comandante ta encarga pa haci inter e parti ey pa cu e bandera. Awo naturalmente tin leynan, tin reglanan pa cu e bandera. Conta nos. Sigur sigur. Ata nos ta yega na e parti ku ta hasi doló ei. E, pero promé ku nos bai na esei ta bon pa e parti di historia nos bisa dikon nos a yega na e fecha dos di yüli na diesnuebe ochenta i Ah, sí. kuater. E ta bon pa nos hendenan sa ta pasobra riba e fecha ei a tene e promé reunion di parlamento dos di yüli di aña, ta kore aña wak e for mi kabes, pero den kuadro di esei a skohe dos di yüli, pasobra bo mes a tin e disputa ku ta dia binti tantu di yüli kesei nan a diskubí Kòrsou, ainda nos no por kaba di yega na un desishon final tokante di esei, pero ta esei ta e motibu ku a skohe dos di yüli, pasobra ta riba e fecha ei a tene e promé reunion di Eilandsraad den pasado. Pa nos yega na e reglanan importante pa bandera, E ta bon pa hopi hende sa ku ta gobièrnu di Kòrsou ta stipulá riba ki dia tin sa bandera kesei na na tur edifisio, na boto, barkunan di gobièrnu, lugánan, instansianan ofisial. Tur hende mester por komprendé ku e bandera por bula henter dia, pero basta ku si anochi e ta keda iluminá perfektamente. Nos mester sa ku bo ta subi bandera Promé ku solo sali i bo ta bah'é promé ku solo promé ku solo sali i bah'é promé ku solo baha. Tambe nos mester sa ku riba dianan ofishal, manera awe, nos tur mester tin bandera hinsá na tur lugá. Bo sa pa duna e e toke di e balor i e rèspèt na e bandera. Nos mester sa tambe, ta bon pa nos sa kon nos ta posishoná nos bandera banda di otro banderanan, ki lugá nos bandera tin ora nos ta hinsa otro banderanan di otro nashon. I pa nos por sa esaki, nos tin ku para ku nos lomba na e palu di bandera. Anto ora nos ta pará ku nos lomba na e palu di bandera, si ta bandera di Kòrsou so tin, semper ta na bo man drechi. Pero si ta bandera di Kòrsou ku Hulanda, e ora ei nos ta subi di Hulanda na man drechi, anto di Kòrsou na man robes. Anto ora nos tin un bandera di kualke otro nashon adishonal, nos ta hinsa Hulanda na man drechi, esun dje otro nashon meimei i Kòrsou último na man robes. Anto ora nos ta bai baha e banderanan, nos ta kuminsá ku di Kòrsou promé na man links, sigui baha yega na man drechi. Tremendo, tremendo. Naturalmente, eh, bo tin ku trata e bandera ku e respet necesario. Por I sigur. esei ta nifiká ku bo no por tin un bandera ta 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 waya anto e ta e tuna fraña frañá ku kos na e esei no por. Sigur, sigur. I tin lei, tin lei. E publicatieblad 28 ku a keda kambiá ku sierto kosnan di e publicatieblad 32 i e di tres publicatieblad pa di 35 tin sierto kambionan debí ku nos a bira pais Kòrsou, pero e ideanan ta definí bon kla, e idean ta definí ku ofresé na benta, entregá, bende òf duna por nada ta kastigabel ku máksimo di un luna di prizòn òf un but di un máksimo di 2500 florin. Tambe si bo kibra, mancha òf baha prestigio di bandera dor di aktonan insultante, bo ta haña un kastigu di máksimo dos luna òf un but di máksimo 5000. Anto si bo ripití e e reglanan aki, bo ta haña dòbel, dus dos bes di kada un di e kastigunan aki. Pero si bo faya, si bo faya e un di dos bia, asina? Bo, sí, si bo faya un di dos bia, kastigu ta dòbel. Pero ta bon pa bisa si, por ehèmpel, no tin mag di dòrna, pinta, hasi nada dje kosnan riba bandera. Pero laga nos splika si bon, por ehèmpel, na skol, jefrounan por laga muchanan pinta bandera, Pero nan mester tene kuenta ku ora nan ta laga muchanan pinta bandera òf ken ku ke pinta bandera mester sa si ku nos no ta hunga ku bandera hinka yen koló den dje ora nos ta pinta tampoko. Nos mester train nos hendenan pa nan usa e ultramarino, e blou ultramarino, pa fo'i chikí ora nos ta pint'é òf ora nos ta anda kuné den un forma. Bo sa, pa nos kustumá kuné, nos mester keda permanesé sí, hasiendo uso dje kolónan berdadero. Pero e bandera mes komo bandera, mi por kue manera traha e blusa ku mi tin bistí aki. Ta p'esei mi a kumpra e blusa aki, pasó e ta karga ku e kolónan real di nos bandera. Nan no a trae ku un bandera. Ke men manera den karnaval bo ta kue t-shirtnan kambia hasi kosnan kuné, ku nos bandera bo por hasi e kosnan ei. Pasobra pa lei e ta kastigabel. Mi a tuma nota tambe ku den diferente establesimentu nan ta bende bandera, pero e koló blou no ta e Pantone 280, e ta un koló manera kasi manera bandera di Aruba. Esei ta pasa Johnny pasobra e lei aki ta un lei ku nunka no a pone atenshon na dje. Nunka! Mi ke pa un hende sali bisa mi ku si, pasobra mi tin 63 aña, anto den mi añanan di bida nunka esei no a sosodé. I no tin un instansia manera esun di meyo ku ta hasi kòntròl eifonan. Lo ta bon pa den futuro nan hinka un hende tambe ku ta inspekshoná esaki, vooral di e temporada di yanüari pa bin dos di yüli, pa inspekshoná ora nan ta kana drenta establesimentunan, si nan mira ku e bandera no ta karga e kolónan, pa ruim op de boel, piki tur tuma den beslag. Pasobra ta di e forma ei nos por kuminsá hasi nos hendenan mas konsiente ku a yega momento ku realmente nos tin ku tene kuenta ku e lei ku ta regardá bandera di Kòrsou. Esei ta indiká tambe patriotismo ku nos No por. patriotismo so, e ta e ta duna e rèspèt ku e balor ku e bandera ta meresé. E banderanan di outo, banderanan di outo tambe no ta karga e koló ku mester ta. Ta p'esei mi ta bisa mester kuminsá hasi kòntròl, nos mester kuminsá drecha nos kosnan. Si nos ke ta un realmente un pais i nos ke pa mundu henter respetá nos, Nos tin ku kuminsá respetá nos mes promé den kas, pa asina eifó e ta reflehá, pa ya asina otronan ta respetá nos. E no ta bai di otro manera. Ok, un djis nos ta bek riba e parti bandera, laga nos ban un rato seki nos amigu señor Rignald Lak. Señor Lak, feliz dia. Un feliz dia Dia di bandera. pa bo, Johnny, i tambe um, señora Albertina. Dia. I señora, señora Pacheco tambe mester tei, toch? Sí, pero mi ta kere ta den bo mesa. A ver, señor Ja. Pacheco ta hende di tur hende, ke men tu camina ta ranke. Sí, prepa preparando pa um, e programa pa awe. Ta hopi cosa pasa. Mi leesbril mi poñe. Maribomba Eso. Maribomba pica mi. Ah, Mi ku am trabou na casa ki nana maribomba pica mi bani mi lep na aki. Pues, nada no ta stroba tòg, mientras nos tin bida i salú, nos ta sigui pa um, duna pueblo informashonnan ku lamentablemente pa falta di patriotismo, manera e señora um, um, Albertina Spisa, pa falta di patriotismo, anto pasobra patriotismo no ser definí nunca, e ta, e ta, e ta un sintimento di kurason, kuminsá na Dios, na bo próhimo i bo patria. Esei ta e, e, e definishon ku nunka patriotismo no ser spliká kiko e ta nifiká. Amor na Dios, pasobra hopi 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 be ora mi kier a definí e asuntu ei, te m'a lanta un organisashon for di 2005 ku ta karga e nòmber Movimentu Patriótiko Kòrsou, un organisashon kaminda nos ta bai kada be envolví duna informashon riba e tema di tur lokual ku ta konserní patriotismo. So, patriotismo ta bunita pa skibi, e ta bunita pa papia, pero e echosnan, manera señora mes a bisa, 63 aña, el a mira nan no a atendé e leinan. Awor, señor Rignald, un kos hopi importante, pasobra un hende lo puntra, ok, nan ta komprendé, Jenny Albertina ta den programa pa asuntu di bandera, Pacheco Domacassé parti historia i tambe ku e a presidí e komishon pa bandera, pero kiko señor Rignald Lak tin di aber ku e dia aki? Wèl, ami tin ku bisa esaki, ta riba e dia aki nos ta bai papia tokante di e Krus di Mérito i señor Rignald Lak tin un, un rol masha importante a hunga pa ku esaki. Konta nos, bo mes. Bosa, bosa Johnny, ami semper, tur lokual mi hasi, ta inspirashon maña di tata, tata den shelu, pa sirbi mi próhimo mihó. P'esei, semper ora mi ta papia, mi no ta papia di Rignald Laak, mi ta papia di e, e, e esho ku a e 18, si mi no ta ekivoká, edishon di awe, di Cruz di Mérito, pasobra nos no a sigui solamente riba e asuntu di inisiativa pa bin ku e Cruz di Mérito, nos nos a sigui riba otro aspektonan tambe, lo mi splika bo esei, pero ki ta pasa? Mi a kuminsá e asuntu aki den Konseho Insular na 1997 di reunion públiko pa nos komo Kòrsou, anto i nan tambe te parti patriótiko un bes, nos kuminsá rekonosé nos mes hendenan. Un kos ku mi kier a dis mustra aserka, nos a selebrá dia di enfermeria, pero pa falta di informashon nos no sabi, pueblo no sabi ku tin un baluarte, pasobra anto nan a usa e fenómeno e señora Florence Nightingale, ku no ta di Kòrsou. Pero aki na Kòrsou, duele na mi kurason, nos tin un baluarte, Zuster Kapel, ku tambe a ser kondekorá i tambe e kaminda na banda abou a ser, direkshon di Soto a ser nombrá riba su nòmber, ke men di e no a bin dilanti den e dia di enfermeria. Anto ta pa motibu ku awe ta selebrá Dia di Bandera, ta kondekorá baluartenan kla. Bo no tin e informashon pa inmortalisá, bo no tin un website pa komunidat henter e hóben haña inspirashon ku no ta tur kos ta sèn, pero trabounan boluntario ta esei pa años a keda hasi dor di nos hendenan ku stima nan próhimo di kurason. Anto riba e e e e asuntu di Cruz di Merito tin hopi hende envolvi den dje. Um, e departamento di cultura ku Buis Augusta na na timon riba e asuntu aki. Nos a bisa si tin e e Oranje van Nassau e kondekorashon di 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 gobierno sentral, la reina etcetera, dikon nos ku ta gobierno di Kòrsou no por tin un distinshon pa Esnan ku dia den dia dia den dia afó ta traha den silensio pa sirbi nan próhimo mihó. Anto e lucha aki mester a bai kasi shete aña di lucha, pasobra ami ora mi bin ku un kos mi ta kere den dje tambe, mi ta kere den dje, m'a keda lucha, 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 anto e dia ku m'a sosodé riba aksidente na aprel 2004, m'a haña un hersenbloeding den Konseho Insular, mi tabata diputado e tempu ei, e aña ei defuntu Eduardo Cova a hak de knoop door i bisa. nos ta kondekorá nos promé baluartenan na 2004. I e trabou pa mi a wòrdu hasi. Mi a keda hopi gradisí, pero mi mes no por ta tene seremonia, pero e trabou pa mi a sosodé. Anto semper mi ta bisa danki pa diputado Eduardo Cova, inter e team di Departamento di Kultura ku a traha pa e Krus di Mérito por bira realidat i nos ta hopi orguyoso pa e trabounan di nos mes hendenan ku a traha riba dje. Pero aparte di esei, mester tin un lugá, un espasio, un un museo, anto mi a keda referí na tur e ministernan dje tempu ku a bin pasobra despues Kòrsou a bira outónomo den Reino, mi a pidi nan pa tin un website, pa tin un espasio. Anto mai un karta di minister minister Alcalá Wallé na 2018, el a bisa E idea pa warda trabounan i tambe traha website tambe ta bon. Nos lo bai traha un espasio kaminda bo ta ai Johnny na biblioteka públiko kaminda e studiante por subi wak ken ta Elly Juliana, ken ta Zuster Kapel, ken ta Bea Muzo, ken ta Nidia Curie. Anto bo tambe haña e inspirashon ku e tambe por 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 sirbi su próhimo mihó mañan. Anto, manera semper, manera señora Albertina bisa, nada no sosodé te awe. Nos ta keda, nos tin keda manda nos karta, keda pidi kualke minister ku ta patriótiko pa esaki bira realidat. Pa tin un espasio ku bo ta inmortalisá trabounan di diesocho aña di baluartenan na Kòrsou, loke nan a hasi pa Kòrsou, anto asina e e pueblo tambe ta ser rekonosí ku baluartenan. Manera amo a tende un par di hendenan ku a ser kondekorá pa e aña aki, pero E pueblo mes no ta na altura, ke men di nos historia ta manera un kos ku pueblo no tin mas di sa nos historia, te pa dokument'é, te pa pa e hoben na skol por por prepará su mes ku informashonnan balioso pa e ta un berdadero patriotismo. Ku patriotismo nos por konstruí un mihó nashon pa mañan. Te asta Esaki ta algo pa bo Johnny y tambe señora Albertina. Mi tin nuebe aña, pasobra e otro islanan tine dia di nan isla. Dios ta Todopoderoso, un duna nos bandera prome, tur respet pa e trabounan, pa esnan di bandera, pero como gobierno, Dios ta duna nos un tera pa nos cultive, pa nos lanta hombernan y muhernan balente den e comunidad aki. Nos no tin un dia di Kòrsou. Meneer Johnny, bo tambe ta hasi un dia, no? Albertina tambe ta hasi un dia, no? Anto ki dia tin dia Kòrsou? Awor Johnny, e diskushon di nos identifikashon, nos identifikashon mundial, mester ta, mester ser mustrá ta kiko ta nos símbolonan di identifikashon. Bandera ta un. Antes, nan tabata, mi sa ku señor Albertina ta kòrda, nan tabata ta e celebra, e, e celebrashon tabata Himno i bandera. A kita himno afó, pone di e bandera so. Ke men di, pero e himno ta un di nos identifikashon. Ora bo bai e e e e hóbennan um, deportista bai representá Kòrsou, bo sa kon e kos ei ta yena e hóben ei deportista su kurason ora e tene himno di Kòrsou, e bandera, pasobra e ta identifiká su mes ku e himno, e bandera, nos tin nos eskudo, nos tin lenga dushi aki ku nos a papia, papiamento. Awel, señor Ignald y tambe señora Jenny, laga nos ban ku algo di músika, anto djis nos ta sigui diskutí riba e tema ei, importante. Hopi importante. Danki pa e. Dios duna mi forsa pa mi biba Dios duna mi forsa pa mi tra Trahando duru mi por logra hopi Yudando mi pais p'e progresa Dios laga mi bira independiente. Si mi sa bon ki lo nifiká. Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku siña koperá. Si no mañan ta mi mes ta mal pará. Mi tin ku planta, sembra kos mi mes i resolvé problema. Mi tin ku baha mi nivel di bida, min por dispidí. Dios duna mi un bon ortografia pa skibi mi idioma mas mihó. Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku stop tin envidia, sino mañan ta nos tur ta mal pará. La ra ra ra, la ra ra ra, la ra ra ra, la ra ra ra, sino mañan ta nos tur ta mal pará. Legendario Chimbilia. Hombre, tremendo. Dame un baluarte. Sigur, e pregunta ku nos a nos a menshoná e tema di himno i bandera, mi ke punta tantu Jenny komo Rignald, dikon a saka e himno, e tabata himno i bandera, dikon a saka himno afó? Dikon? Jenny promé. Atrobe, ami lo bisa bo, nos tin ku bai wak e grupo ku tabata traha na Kas di Kultura òf e gobernantenan di e tempu ku a tuma e desishon pa no sigui ku esaki, ta nan nos tin ku aserká pa nos puntra, pa motibu ku nos akinanan, ami no ta den toma di desishonnan, ami tin kuantu, señor Laka papia di diesocho aña, ami tin matra kuarenta i piko aña, mi tin sigur binti aña ku mi ta puntra dikon no ta sinta kaba di defení òf regla e diskushon ku tin konstantemente ei tokante Dia di Kòrsou. E kos aki ta gou nos mester di hende ku kason bistí pa tuma desishon. Tin un historia i tin un tin un disputa pa ku e fecha, anto esei a pone ku ok lag'é para paso e gruponan no por yega huntu i nunka Mi ta bisa nunka paso te ainda no a tuma e desishon ke men ta nunka un hende ku tin kason bistí asin ta pone tur hende huntu bisa nan ku pa e kos aki pa bienestar general mester yega na un dia di Kòrsou ku bo wak rònt di bo tur pais tine mi no sa ki falta nos atrobe falta di falta di e kurashi pa tuma desishon Increibel! Ama purba dos bia di bira director di Cas di Cultura pa tuma cierto decisionnan. Pero bo mes sa cu bo mester ta afilia na partidonan politico, bo mester ta gusta pa hende, pasobra hendenan cu caracter fuerte cu por tuma decision, apesar cu nan lo haña diferente critica, nos no tin hopi na Corsou. Anto bo ta haña lugar pa sinta ora cu bo ta determina pa tuma decisionnan cu mester keda tuma. I ami no ta interesá pa bai elekshon pa ta un polítiko, pa mi por tuma desishonnan ku ta regardá nos pais. Anto e ora bo ta mira kon e kosnan aki ta keda keda balia, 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 bo no ta yega na un desishon, anto tur hende ta dal bai manera e kos ta bai, zand erover, plak un pleister, nos ta dal bai asina aki mes. Bo sa? Anto esei ta esei ta duel mi pasobra tin un historia ku ta papia di un otro fecha, pero nogmals e persona indiká pa tuma e desishon ei hak de knoop door, ainda mi no a konosé. Nos ta tin diferente fecha, nos ta tin, mi ta kòrda, perdon, dia di statuut den december, nos ta tin No, dia di statuut, no Johnny, dia di statuut ta statuut. E no, mi ta comprende, pero mi men Anto ora ki, un ta wori ku ne mes tampoco, pasobra ta wori ku dies, dies, dies. Sí, pero loke mi ke men ta tin tanto fecha, un momento dado ta tin te hasta un brogashon ta kua dia o ta dia di Kòrsou mes, dia ku a deskubrié, dia di Santa Ana ku nan ta bisa, bo ta tin oktober, anyway ta yen fecha ku n'e momentonan aki nos no tin un dia di Kòrsou. Bo Ta ki tin ku dia ta dia di skohe, Kòrsou? basá riba historia, bo tin ku skohe fecha ku nan ta bisa bo supuestamente el a keda deskrubí, tòg? Bo por bai skohe dia di statuut, bo por bai skohe dies dies dies, bo por bai skohe niun otro fecha. Pero nan ta bisa bo dies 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 Kòrsou a nase. O el el a bole nase, ta ta nasi el a bole nase trobe. Ta mesun Of el a bin problema komo nos Kòrsou. tin. Pero ta mesun problema ku nos tin ku ta 38 aña òf ta 37 aña di bandera. Karnaval, te mesun kos. Ta e fecha ku Son Benchinan a kuminsá kuné òf e fecha ku gobièrnu a kuminsá kuné. T'esei ta nos patria. T'e tipo di disputanan aki bo ta ña bo kuné E pasobra diskushon. nos no diskushonnan innesesario djis pa nos por mira, rekonosé ki dia kos aki a kuminsá. T'esei t'e fecha, punto. Ki dia hisa e bandera di Kòrsou promé bia? Tabata dos di yüli 84. Punto. Paso promé ku esei no a subi e bandera ofisial, tòg? Ki men, nos mester ta mas kuerdo den toma di desishon i tuma desishonnan korekto, Awor na sin dies basilá. Si na 1984 e tabata himno i bandera ainda? E tempu e tabata himno i bandera, anto tabata subiele na pariba, na montaña, tabata subié na banda abou, tabata subiele na Brionplein. E tempu e tabata subié banda di ref ei, banda di e, e boukjesnan di ref ei, einanan e ta tuma lugá antes promé. Ok, ok. Uh, señor Lak, kontami, dikon a sak'é for di, a, a, a saka himno for di e dia? E fecha. Bo sa Johnny, a mi por duna bo e informacion no completo, pasobra mi no mi mes no ta corda e informacion, pero mi ta corda nos tabata den Consejo Insular, anto a bin papia directamente cu mester pone enfasis riba e bandera, anto e no por ta himno y bandera pa pone enfasis riba tur dos, sea bo ta haci un of bo ta haci otro, bo comprende? Pero E ora ta hasi cambio riba cierto, ¿cómo se llama? Con ahí? Ordenanza, ordenanza. Sí, tin un, un, un samenvatting di e pakiko tin ku hasi cambio. Pues mi ta kere e departamento di cultura tin tur informacionnan pakiko nan a hasi cambio, pero ora bo mira ku a pone 2 di juli dia bandera, Anto ora pasó ora a a bai directamente pone énfasis, pero a mi ta bisa, e motivo directamente e ta den e samenvatting ei di e cambio, porque mi ta spera ku e departamento di cultura tine informacion ainda, am documenta, anto por por duna pueblo informacion correctamente. Pero nos mester para ketu riba nos simbolonan di identificacion ku no ta solamente e bandera. Bo komende, bo tin, bo tin bo escudo, ku tambe ta un di bo símbolonan. Bo tin um, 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 bo lenga, bo lenga. Pasobra rond mundu, o bo bai rond mundu, te konai bo ta konosé di e paisnan, nan símbolonan ku ta identifiká nan. Merka mes, bo wak e Statue of Liberty, Anto e ban, nan bandera ku tur e streanan, kada un strea ei dentro nan ta nifiká algu. Ke men di, nos tambe Strepi nan no ta pone, nos ta pone énfasis solamente riba un símbolo ku ta e bandera, anto ta pone 2 di juli. Anto manera señora um, um, Albertina a bisa ku mester mester tuma desishon. Mi tin nuebe aña paso ami ami e diskushon di kuenti fecha ami no mi a bisa tambe den mi entrevistanan mi ke be diskuti riba dje solamente sòru pa Kòrsou tin un dia di Kòrsou manera tin dia di Boneiru dia dia di Aruba dia di Saba ta nos nos ta meskos ku Hulanda dag van de vlag sistema kolonal. Awor nos a emansipá, bira outónomo. Awor bo tin di e Kòrsou tambe, tò? Awor, bo sa kiko ta hasi kore makabro, Johnny? E kanto pa Kòrsou ku a kaba e tuma lugá 26 di yüni, no? Ta bandera nan ta kanta? No! Nan ta e e e e kanto pa pa Kòrsou, no bandera. P'esei mi a bisa tin kosnan ku no ta kuadra ku otro den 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 ter e selebrashon aki. Anto E koki mester bira importante pa bo eduká. Johnny, bo ta un edukador, bo ta un lingwista. Nos mester eduká nos muchanan mihó pa tin un mihó nashon mañan Dios ke. Anto e típikonan aki, e típikonan aki no ta bini dilanti, mester tin un komishon pa traha riba Dia di Kòrsou, e koi lo ta hopi, e koi lo ta históriko, e koi lo ta hopi bunita, pasobra asta bo himno ta bisa ban kanta grandesa di Kòrsou, no grandesa di bandera. Tur ta huntu. Bo himno su palabranan bo tin ku eduká, pasobra ku bo himno su palabranan tambe ta un dominee, un pader a konsipiá e e e e letranan ei. E letranan di nos himno. Masha bunita letra. Anto ora bo ta para einan komo mandatario, ban kanta grandesa di Kòrsou, anto bo ta duna Kòrsou su balor? P'esei, bin bèk riba e asuntu di baluartenan. E baluartenan ta ser kondekorá awe pa trabou ku nan tin años ta hasiendo, no un aña, dos aña, nan tin hopi aña ku ta hasiendo pa Kòrsou. Despues kla, pueblo no sa mas di nan. Te dia di bandera trobe of ora ora tin por ehempel 5 aña, 10 aña, 20 aña, ora ta reuni tur baluartenan trobe duna nan un pida bolo kiko nos hasi 20 aña. No, e hendenan aki a traha ku amor sin nun depchi. Nan tempu pa pais. Anto p'esei nos a bringa e kos ei shete, ocho aña. Bo por wak na bo mucha skol awe, bo puntr'el ken ta Eddie Zuliana, e no sa. Ken ta Nija Ecury, e no sa. Ken ta Bello Muzo, e no sa. P'esei nan tin ku bin, p'esei nan tin ku bin biblioteka, kaminda si nos tin eseinan dokumentá. Exactamente Johnny, ta einan mi ke yega, wak, Ami tin un issue ku tur aña di nobo ta laga tur hendenan ka sali baluarte di bario bin Brionplein. Mi ta haña ku na Brionplein tur aña di nobo bo ta duna sierto hendenan ka destaká, bo ta duna un par di hende krus di merito kaba. Enfatikamente mi ta bisa bo tin dubbel op programa einan pa rekonosimentu. Mas bo tin e deportistanan ku ta kore ku e flambeu, Bo tin esnan di Cruz y Merito y bo tin e hendenan cu a sali barualte di bario. Ora bo bay wak bon, den e bario mes, hendenan no conoce esun cu a sali baluarte. Paso den e bario mes no a haci suficiente pa carga e persona cu a sali baluarte di bario. Mi tabata un par di temporada hopi serka di e e asuntunan aki, anto mi ta mira ku atrobe nos ta hasi kos djis pa hasi òf pa yena programa. Mi diskulpa si mi ta hopi direkto, hopi bia, pero mi ta kere nos mester paga tinu riba kosnan ku nos ta hasi pa nos traha pa yega na ekselensia i no hasi kos djis pa hasi. Den bario e baluarte mester wòrdu kargá. Mester tin aktividatnan. Fe ora bo ta presentá un baluarte ku e por ta riba Plaza Brion Dia di Bandera ta kon bin den e bario i mes no tin nada despues pa e hendenan dje bario bin enkontrá kuné pa dun'é su rèspèt, su balor pasobra el a traha tantu tempu pa e bario. Pues mi ta kere e enfoke ku nos ta duna na e baluarte di bario segun mi e ta pone un tiki robes. Ami lo organisá algu den e bario Dia di Bandera pa e dia mi rekonosé den su bario, pasobra na Brionplein hopi hende ku ta insa mes ken e ta. E otro un kos ku señor Lack a menshoná tokante dje himno, promé nos pas'é, mi ke trese dilanti ku mi tambe ta haña ku hopi bia nos ta kanta, pasobra himno tin kuater kuplèt, ei tambe nos ta brua kos bisa ta ocho kuplèt. Ocho, korekto. Ta kuater kuplèt e tin. Anto net O, kuplet. ocho estrofa, no? Nan ta bisa. Ocho estrofa. Anto net e kuplet di dos, ke sun di tres. Mi ta djis les'é pa bosnan. Nos pueblo tin su lucha, ma semper nos tin fe di logra den tur tempu viktoria ku trabou. Ban duna di nos parti. Ei mi ke yega si bo ke ta patriótiko. Ban duna di nos parti. Nos parti, Pe sí. isla prosperá. Laga nos uni forsa pa asina triunfá. Nos patria, nos ta demostrá honor i lealtat. Meskos na e bandera, union di nos nashon. Pues bida lo ta poko pa duna mi pais. Luchando uní pa libertat, amor i komprenshon. Nèt e dos kuplètnan aki nos no ke drel den kurpa di nos hendenan pa nos sinti e responsabilidat individual ku nos kada un tin riba e pida baranka aki. Pero nos ta kanta promé kuplèt ku di kuater kuplèt. Tin bia pa purá purá pa programa sigui. Pero si nos para ketu riba di dos ku di tres kuplèt, Si bo inculta e cos aki den bo ser, den bo alma, Bo ta bira un bon yu di Kòrsou. E ora bo ta un bon yu di Kòrsou. Sí. Laga nos ban ku un, un parti di músika mas. Nos ta bin bek riba e tema aki pasobra e ta kayente i e ta importante. Para tòg ora bo para ketu na Kòrsou ta Kòrsou nos stim'é e ta bunita ta tremendo tin bia nos mes no ta realisá kon bunita i kon dushi Kòrsou ta esnan ku bin djafó pa bin aki nan ke bai nunka mas Exactamente. Nos ta yegando na e parti final lamentablemente di nos programa. Um, laga nos la ban bisa sneki, la ban ban termina toch ku riba e, e tema ku nos tabata atende aworati. Nos, um, nos atende dos despensa, nos atende dos símbolos, bandera ku himno, pero nos no a, nos no a trate parte de escudo, ku ta uno Ate kos. ku ora bo wak loke señor Rignald ta bisa, dag van de vlag, nos a keda pegá ankrá den skochi di mama Hulanda, pasobra nos eskudo tambe, mi ta bisa bo Johnny, si nos kuminsá papia riba e nifikashon di eskudo, hopi hende lo komprondé kiko ta pasando te dia di awe. Bisa no, bisa nos algo, bisa nos de dje. Vamos a con Leo nos ta llega. Kòrsou tabata e nos haf tabata e mina di oro, Jonan. Nos haf, nos haf tabata e mina di oro. E eskudo aki tin di haber ku e mina di oro ku nos pais tabata ta. Amsterdam tabata hasi uso di nos haf pa traha plaka. Nos haf a keda Nifiká hopi te dia di awe pa mama patria Hulanda. Esei ta bin hopi dilanti, no? E parti haf den e e e barco ku kiko ku tur eseinan riba e escudo. Sigur sigur e e e parti di e barco ku e parti di e pali lará nos ta supos di ta gosa di e frutanan dje palo di lará ei. Pero te ku dia di awe nos no ta gosando di e fruta di e palu di lará ei. Ta p'esei e nifikashon di eskudo ta bon pa nos para ketu na dje tambe, pa nos papia over di dje, pasobra e ta ta un regalo, si e ta ta un regalo, pero e nifikashon di e eskudo ta bon pa nos papia amplio riba dje, pasobra e ora bo por komprondé e politica un poco entre nos pais que son hulandes. Por ta nos tin cu bay revisa nos escudo? Bo sa, paso un escudo no Johnny, un escudo enfaticamente un escudo ta un atributo tradicional di distincion di un sea un famia noble o burgues di un ciudad, region, provincia of estado. Correcto. Generalmente un escudo ta di color y e por ta parti di den diferente seccion, pinta cu un of mas figura, pero e mester refleha e atributo tradicional. Sí. Anto esun di nos ta un escudo cu su origen ta den pasado, Pero na mesun momento e ta bisa nos unda nos ta pará awe i ki kaminda nos tin ku kana den futuro. Pasobra te ainda nos ta ankrá den Reino. Nos ta ankrá den Reino. Anto ta e historia aki ta trese nos huntu entre Kòrsou ku Hulanda. Okay. Pero tin hopi kos di e pasado, di e historia di e pasado, di e eskudo ku no ta reflehando mas. Ke men nos no ta mira e frutanan ku supuestamente nos mester a haña den pasado, te pa e la bona, te pa te awe nos ta gosa di dje. Ni ta komprendé. Awo, laga nos pas tòg un ratu, ya komo awe ta Dia Bandera, kon nos dos, kon tantu Rignald komo Jenny ta mira e asuntu di Dia di Bandera drenta skol. Well, Anthony, Biblioteca Johnny, Nacional. Johnny, Johnny. Bai Ah, manda sorry, dos Johnny, dia Anthony. Jo, Jo, sorry, Johnny, Johnny, sorry. Mi só não sabe que Anthony. Johnny Wak. Tin uh, Biblioteca Nacional a haña cerca mi, paso ma skibi e historia di bandera i ma tra un DVD. Junto ku Tele Curaçao, anto By the way, by the way, esaki por mire, djis aki rato tur hende por mire riba nos página di Biblioteca Nacional Kòrsou, Facebook, pero tambe riba e kanal di YouTube di Biblioteca Nacional Kòrsou. Danki. Síguenos. Awel, e historia aki a bai pa tur Biblioteca Nacional, bosnan, sito, si, uh, Central Historisch Archief, tur medio di komunikashon, tur skol di tur nivel na Kòrsou, tur instancianan ku por yuda den e parti di edukashon a haña e DVD aki i nan a haña un guia ku ta deskribí Kon bo por hasi uso dje dvd ku diferente pregunta? Por ehèmpel, unu, Bo san sa ta kua ta instansia ku bo mester pidi pa bo por pèrmit pa bo por yega na un bandera di un pais? Den nos kaso, bo san sa kon yama instansia ei? Un bia mas, bisa un bia mas. E instansia ku nos mester a pidi pèrmit pa nos por yega na nos bandera. E instansia ei ta ta Raad van Adel na Hulanda. Tende Raad ya. van Adel. Ke men di. Riba e DVD aki bo ta haña historia di bandera internashonal, tur e tipo di banderanan internashonal, pero tambe henter e historia di asuntu di bandera di nos, di Antias i tur e otro islanan ku tabata ta den Antias. Kiko pasa na skolnan ku e DVD aki no ta hañando su lugá pasobra Johnny Pa tur eerste klas, tur tweede klas, tur derde klas, ke men tur skol a haña kuater dvd pa kada kategoria di e skol. Ke men ta ta kuente bo ta fia un eerste klas, otro eerste klas tin ku warda bo pa bo fi'é. Kuater pa kada un di e tipo di klasnan. Kiko skolnan a hasi ku e dvdnan aki, mi no sa. Tur skol a haña Esnan ku no tabata tin, pasobra nos a hasi un análisis, un palu di bandera ku Building Depot a yuda mi sponsor traha pa tur skol na Kòrsou ku no tabatin palu di bandera por haña un palu di bandera, anto tur skol a haña un bandera serka nos den kuadro di e programa ku mi tabata protagonisá, mi ta outor di dje, Un Bandera Un Nashon. Kiko ta pasando ku bo no ta mira i skucha i tende Ku skolnan na Kòrsou ta dediká tempu na historia, nifikashon, balor i rèspèt di nos bandera, mi no sa. Ok, por ta nan tin DVD player. Laga nos pensa esei. Pero ok, bo sa. Bo por draai riba laptop, bo por draai riba laptop. Promé mi bai, promé mi bai seke Rignald, awor e nos editor a pone eskudo bunita asina ke a te kos ei. Nechi, e e barco, bo ta mira e tres cruznan straño. E tres cruznan ta e tres cruznan di San Andres. Pero e ta bon pa nos pasa, pa nos defini. Wak, riba e escudo tin e corona. E corona y mei mei di e escudo mes tin un escudo mas chikito cu e tres cruznan di San Andres. E faha preto vertical cu tres cruz di San Andres color blauw ta parti di nos, di, e ta partí den dos parti igual. E korona di oro riba e eskudo i e barku riba laman ta rekordá nos e union históriko ku e riku i poderoso Amsterdam. Sí, pasobra mi ta mira e bandera tambe hulandes, eh? Sí, den siglo, den siglo di oro e siudat um, tabata dominá, Amsterdam tabata dominá henter mundu di komersio i konsekuentemente tambe negoshi di plaka den siglo diesocho. Pa medio di su influencia dominante den West Indische Compagnie. Mi ta kere e nomber aki ta pone cu ta prohibi pa haci mencion di e escudo of e nificacion di escudo pasobra hopi hende a keda traumatisa pa e temporada di West Indische Compagnie. Amsterdam tabata controla nabegacion transatlantico y asina tambe comercio di productonan colonial cu paisnan Mericano. Usando haf di Kòrsou komo sentro di komersio prinsipal shonan tabata Maximiliano di Austria, emperador di asina yamá Heilige Romeinse Rijk der Duitse Natie, na kual Hulanda tabata pertenesé e tempu ei, kende regalá Amsterdam e korona di oro riba su eskudo di tres krus. E tempu ei, ku tabata dieskuater ochenta i nuebe, Maximiliano di Austria tabata okupá e puesto di regente, tambe pa su yu hòmber Philip de Schone, Heer der Nederlanden, ku a regalá aki Maximiliano di Austria. Ku e regalo aki, Maximiliano di Austria a demostrá e gran nifikashon finansiero-ekonómiko ku Amsterdam tabata tin pa dinastia ku tabata na mando i su simpatia speshal pa e siudat aki. E mesun relashon aki tambe tabata eksistí entre haf di Amsterdam i haf di Kòrsou. Awendia e korona ta indiká e union di nos pueblo ku Kas Oraño i Reino Hulandes. E liña vertikal ta parti e eskudo den dos parti igual. Un banda na man robes di e eskudo tin e barku riba laman blou. Esaki ta simbolisá e importansia grandi di laman i nabegashon pa Kòrsou den pasando, presente i futuro. Den pasado nos desaroyo tabata satisfaktorio. Nos antepasadonan a bin Kòrsou ku barku for di tur parti di mundu, ounke no ta tur ora boluntariamente sí. Trahando duru, sea obligá òf no, nan a laga un isla ku prosperidat atras. E koló blou riba e eskudo ta simbolisá tambe fieldat. Fieldat na tradishonnan ku ta enserá puntualidat, sinseridat, ingenusidat, produktividat i espesialmente amor pa nos tera natal Kòrsou. Na banda drechi di eskudo tin e palu kargá di laraha. Solamente si nos praktiká tur e tradishonnan ku e banda robes ta mustra nos ariba, e palu lo sigui karga fruta na abundansia. Ya asina suela di Kòrsou lo sigui produsí fruta riku, loke ta simbolisá pa e koló bèrdè ku tin den e parti drechi di eskudo. Esaki ta deskripshon di nos eskudo, pero ta papia masha poko di dje, pero si bo skucha ki m'a bisa, bo por komprondé ku te awe haf di Kòrsou ta interesante pa Hulanda, Rotterdam. Hulanda, Rotterdam. No Amsterdam mas. Laga nos ba mesora pa señor Lak. Señor Lak, abo di kon, bisa nos bo opinion. Sí, um, um, pa, pa, pa boso na altura, gobierno um, um, último, e primer gobierno, e gobierno ku a termina, a instalar un comisión pa crear un escudo nobo. Anto pasobra e ta reflehá den tempu kolonial. Tambe e komishon a ser lantá, anto pueblo por partisipá tambe den e eskudo nobo ku ta bai ser kambiá. Nan a parse mi ta spera ku. Ami sa ke esei ainda si. No, señor Lack, laga mi rektifiká pasobra esei mi ta bisa bo na Kòrsou, ki falta di rèspèt nos tin pa rekonosé hende. Bou di liderazgo di señor Ivar Asjes, ami ku yama Roxienne Marie Albertina a traha un proposishon pa hasi kambio di eskudo di Kòrsou. E e proposishon ei a bai den man di sektor di kultura di Ministerio di Enseñansa, Siensia i Kultura. Awor aki di mes señor Rhuggenaath no ta mi mihó amigu, Nan a lanta nan komishon, anto nan no a invitá mi ku mi konosementu pa forma parti di e komishon. Pero mi no ta interesá, pasobra mi ta sigui duna informashon general na nos komunidat, pasobra mi no mester ta den un komishon pa mi por eduká nos nos komunidat. Esei ta e historia real. Ta p'esei ami gusta skibi historia i ta p'esei mi ta direkto i p'esei mi ta sinsero ku nos komunidat. Korekto. I tambe mi kier mi kier pone énfasis, señora Albertina papia di e komersio. E kos ku a hasi hopi doló ta e komersio di esklabitut ku a tuma lugá via nos haf aki na Kòrsou. Men di esei tambe ta un kos ku a hasi hopi doló den e komunidat di Kòrsou. Tambe Johnny a puntra tokante e informashon aki pa yega skolnan. Mi ta kere E e gobierno nobo woki e minister di enseñansa nan maneho mester ta di tal manera ku huntu ku biblioteka publiko i tambe kultura join otro pa hiba e mensahe di nos historia i nos simbolonan tur lokual ku nos a papia awe pasobra e e kombersashon di awe no mester keda simplemente den un entrevista ku a ser tuma lugá dia dos di yüli, no mester lanta henter un komishon i asta si nan por invitá señora Albertina den e komishon pa duna su historia pasobra kada hende den e komunidat aki ta konta. Ta p'esei pa nos tabata importante pa haña e inspirashon di Dios Tata pa bini pa nos mes rekonosé nos baluartenan. Señora Albertina tambe ta un dje baluartenan. Anto por contribuí, pues e gobierno depende unda que bai paso. Nos país no ta solamente financieramente, asuntonan financieramente, económico y social. No, e partinan aki con unda bo ta y con bo ke construí un nacion pa futuro, falta conocemento di bo historia y loke bo ta para p'e, unda bo ke yega cu bo pais Kòrsou. Mi tin di bisa bo, Johnny, nos lo no Descansá te dia Tata mes bisa nos, pero nuebe aña nos ta pidi pa Dia di Kòrsou, otro aña nos ta bolbe manda, como nos a kuminsá pa e 2013 keda pidi pa tin Dia Dia di Kòrsou. Pues nos ta otro aña nos ta hasi dies aña, ta mes koke ku si merito, pues nos tin pasenshi, Dios lo no bini por por salú. Dies aña ta hasi ku a manda na kada aña pa nan tin tempu den yanüari Nos a pidi nan, ki dia tin dia di Kòrsou? Bo tin, bo tin e galiña, anto despues bo ta haña e webu. Ke men di, bon bo tin e webu, Anto e galiña no t'ei. Ke men di, e mundu a ser kreá perfekto. Galiña ta pone webu, e webunan ta bira puitu. Pues, Dios Tata a duna nos un tera, un tera. P'esei, tur hende no por kore zwaai cup, zwaai boter, pasobra no tin amor pa patria. Un Pero, momento señor Lack, ambiente, bo tin ku kuida. Mi ta kere, mi ta kere pronto e puitu ta bira galiña. Dus bon wak ku e ora ei e kosnan ta. No, pero mi ta kere, Johnny, mi ta kere, bo sa, mi ta komprondé señor Lack totalmente, wak. Mi ta bole bisa, e falta di rekonosé hendenan ku tin e konosementu, hendenan ku tin eksperensia, hendenan ku tin pensamentunan mas kuerdo, mas na su lugá pa yuda, ku por kontribuí, esei ta un debilidat inmenso den nos komunidat. Nos gusta inventá wiel. Nos gusta pa e hende bisa, Ta m'a bin kuné, ta mi kos. Bo a komprondé? Anto, ta p'esei m'a gosa señora Jessica Damon e aña aki ku el a aserká mi, nan, m'a topa nan den Fòrti, anto el a aserká mi pa pidi mi pa yuda nan pa duna informashon tokante reglanan di bandera. Ami ta gusta duna César loke ta di César. Tremendo, tremendo. Rekonosé hende ora nan ta riba e bon kaminda. I Jessica Damon a aserká mi, mi di kuné, Jessica, bo mesa, ami ta di patria. Si bo sa mester di sosten, bo sa por konta semper ku mi pasobra mi ke bai mi graf ku tur e enseñansa aki, pasobra ta p'esei promé mi bai mi graf m'a ponele riba un dvd p'e no muri. Bo a komprondé? Pasobra semper a skonde e historia tras di e asuntu di bandera, pasobra e dia a bai traha riba e bandera, dor ku e bandera bin blou, Tabata tin asuntunan polítika, di polítika hinká den henter e proseso di bandera pa motibu dje koló blou. Anto semper ke skonde e kosnan kaminda ku e proseso a kana di un manera ku maña masha hopi informashon i tur ta riba e dvd, Pasobra nos tin ku kuminsá papia un poko bèrdat riba e lugá aki. I si partido man a influensiá Maarten den Dulk, mi ta duda. Pasobra Maarten den Dulk no ta un hende ku bo por manipulá. Pero e koló blou, e koló blou di laman ta tei promé ku man. No, e tempu ei señor Wenzel Laurens tabata ta pa partido man einan, señor Willy Franco tambe. Pero señor Maarten den Dulk no ta un hende ku bo por manipulá. El a pinta su bandera ku e kolónan. Nan hasi, e komishon hasi aki aya un par di kambio, pero si, pasobra tin dies, no? Tin e último dies banderanan ku bo san ta pasa esei tambe for dje dvd ta hopi bon ku ta dor di e e historia ku nos a produsí hopi hende sa ta kua ta e dies banderanan. Bo por imaginá bo tantu aña ta skonde informashonnan aki, anto mi ke gradisí señor Winston Laurens, palu di hòmber, un hòmber tambe Directo, fuerte, skerpi cu a confia nos cu tur informacion pa asina nos por a describi e historia di bandera pa tur hende sa cu no ta solamente a subi el e dos di juli 84, pero ta tin un historia prome cu esey. Sí, sigur, sigur. Bon, laga nos ban pa e mensahe final. Mi tin sigur cu boso tin un mensahe special pa e pueblo. Laga nos tende. Ami bai Rignald prome. Bon, no, na nos oracion pa e sentido patriotico nace den curasonnan di nos hendenan, pasobra solamente asina Paso, hopi bo ta tende tur mente den mesun direkshon, pero ora un mente ta wak otro kaminda, no, nanishi, tur nanishi den otro direkshon, ora ta wak otro kaminda, anto ora tur me, tur nanishi no ta den mes direkshon. E lus di patriotismo mester nase den kurason di nos hendenan aki na Kòrsou pa nos por konstruí un mihó nashon pa mañan. Esei ta mi mensahe pasobra Duna balor na kada hende pa eksperensia ku nan tin i huntu nos ta konstruí un mihó pais. Huntu! Dividí nos ta keda ku e eskudo, ku e barku riba dje, ketu bai i nos nos no nos no a krese, nos no a madurá. Madures ta sabi unda bo ta, madures ta sabi unda bo ke yega ku bo pais Kòrsou. Danki Rignald Laak. Jenny. Mi ke añadí na loke señor Laak a finalisá kuné, pa bo por sa no unda bo ta, bo mester sa bo pasado. Mi kerido komunidat, pasado ta importante pa bo sa. Bo no mester keda pegá den pasado. Pero pa bo por definí unda bo ta awor aki i unda bo ke bai pa futuro, bo mester sa bo pasado espesífikamente pa bo no keda dal bo kabes den mesun muraya. Nos pasado no ta dje maonse ku nos tin ku skonde nos historia. Ban ta sinsero ku nos mes pa nos por ta sinsero ku nos yu i nos nietonan den futuro. Ban pone atenshon na historia. Pasobra esaki ta enrekesé nos pa nos ta un mion hende. Lesa i komprondé nifikashon di tur e artefaktonan ku tin riba nos bandera, e eskudo i kada un palabra ku ta deskribí den nos himno. No hisa bandera pa loko. No kanta himno pa loko. E eskudo E por yuda bo komprondé nos relashon ku Reino. Ban p'e, buska pa bo sa. E ta den bo man pa bo por eduká bo mes. Masha masha danki Roxeanne, Jenny, Albertina. Nos ke gradisí tur esnan ku a manda mensahenan tambe den nos kamber di chat. Esta bon, tremendo pa tende tur hendenan, pa nos sa ku ta tin hendenan tambe ku a sigui nos naturalmente. Danki na un bia mas na señora Jenny Albertina, señor Rignald Clark, danki di kurason pa a kompartí boso konosementu, boso sabiduria, boso eksperiencia ku nos públiko. Di parti di Biblioteka Nashonal Kòrsou, Frank Martinez Arion, danki pa e tremendo programa aki. Nos a duna e pueblo te hasta un ñapa. Nos a tin un hora, nos a bai un hora, nos a duna un cuarto di hora ñapa. Danki un bia mas. Tur cos bon, pasa un dushi dia di bandera. Danki pa e oportunidad. Danki Johnny y nos ta spera cu e programa aki lo ta mas bes den aña pa forma nos comunidad. Sí, mi tambe ta kere. Ta p'esei Biblioteka Nashonal di Kòrsou t'ei komo sentro di informashon i konosementu. Esei ta importante. Danki un bia mas. All the best. Nos ke invitá nos tur nos persona, tur hende ku a sigui nos awe, nan por bai na e página di Biblioteka Nashonal Kòrsou i riba nos website i tambe nos Facebook, pero tambe nos kanal di YouTube. Nos lo tin tin diferente programa ku nos a pone, entre otro e CD importante, e DVD importante ku señora Jenny Albertina a menshoná awor ku nan no sa unda ta. En todo caso, un bia mas shona, un dushi dia, bai trankil, gosa na midi. Tur kos bon. Bye. Tur kos bon. Feliz Dia di Bandera. Ayo. Mi pais ta un lugar chiquito cu un historia rico. Piedra, mondi, viento y la mar. Ta mi isla y ta interesante, cu vista impactante y pardinan dañá. Mm, y una cumita. Mi pais ta un cosa di pobresa, atraco y malesa, y hende cu tin bia ta molestia. Ta mi isla y ta impresionante, cu un pueblo elegante y un par cu no ke traha. Y una comida. Mi ta que preocupa pa mi baranca, mi lugar. Mi no por mira den futuro y mi no sa con cos lo da. Ma mi ta resa pidi Dios. ta un tiki preokupá. Mi no por mira den futuro i mi no sa kon kos lo ta. I mi ta resa pidi Dios pa de bes en cuando si e tin un chance yuda nos djis drecha algun kos i kuida loke ta di nos. Mi pais ta un isla hopi dushi, kaminda mi lombrishi pasa.